Good morning. My name is Steve Preston, your tourist guide, and this is my friend Tom. Hello. Tourist guide. Oke, sekarang kita berada di Pondok Hani. Bagi pengetahuan kamu semua, ini adalah ini madu. Nama di madu ialah Trigona Hani. Oke, kamu belajar jom. Oke. Kamu hai buat sedikit information tambahan untuk suku kaum Rungus ya. Ngapain ya? Suku kaum Rungus adalah suku kaum yang keempat terbesar di Sabah. Oke, so di mana kita boleh jumpa kebanyakan orang Rungus. Orang Rungus kita boleh nampak, kita boleh jumpa mereka ni kebanyakan di kawasan northern part of Sabah, which is in the district of Udat, Kota Marudu dan juga Pitas. So ada 3 daerah besar lah yang kita boleh jumpa kebanyakan orang Rungus. Oke, so kalau orang Rungus dia bukan mahir apa saja kutip madu, tapi selain daripada itu mereka juga bercocok tanam. Tanaman yang biasanya mereka tanam ialah padi lah terutama sekali. So padi, tapi mereka kebanyakannya akan tanam padi bukit lah. So padi bukit sebab kenapa mereka tinggal di kawasan yang dekat dengan kawasan bukit. Alright. So tapi tidak dinafikan, diorang pun ada tanam juga padi sawah dan sebagainya. So selain daripada menanam padi, mereka juga dikenal sebagai pemburu. So pemburu haiwan lah, terutama sekali untuk makanan, punca makanan diorang. So diorang akan pergi hunting animals for food, and then diorang akan bercocok tanam seperti sayur dan sebagainya juga untuk sebagai sumber makanan mereka. Oke, so apa yang kamu nampak di sini ini adalah madu. Ini salah satu kemahiran yang sangat mereka mahir lah kutip madu daripada lebah ini. So lebah yang sangat kecil, warna hitam macam lalat tapi bukan lalat. So di sini kami panggil dia selain daripada Trigona, Trigona itu nama saintifik dia. So di sini kami panggil dia tantadan. Tapi kebiasaannya orang lebih kenal dia sebagai kelulut. Oke. So macam inilah dia punya sarang dia. Pada asalnya mereka buat sarang di dalam pokok kayu. So ini kami buat macam ini sebagai sampel lah. Pokok kayu mereka buat lubang. So di dalam ini dia punya madu. So untuk ambil madu dia, of course kita kena belah kayu ni, baru kita boleh kutip madu dia lah. Sama juga kalau macam kamu tengok sini ada bambu kan. So bambu ni sebenarnya dia ini cara mereka sebab kenapa kalau dulu kelulut ni hanya boleh diorang biarkan di dalam kayu saja, tapi untuk tujuan bisnis dan untuk tujuan mengkomersialkan dia, so mereka hasilkan sarang dengan menggunakan bambu. So of course untuk mau let itu ini kelulut untuk buat sarang di dalam bambu ini akan ambil masa yang lama juga. So macam yang kamu boleh nampak di sini, tidak semua bambu ini ada di punya sarang. So hanya bambu yang mereka suka saja mereka akan buat sarang. Tapi of course pada mulanya mereka akan calitkan madu itu. So lagi bagus kalau orang boleh dapat itu queen of the bee, orang boleh letak di dalam, itu lagi cepatlah prosesnya. Tapi pada mulanya orang akan calitkan itu madu pada ini pini bambu, so that untuk attract itu lebah untuk pergi masuk dalam ini bambu untuk buat sarang dia lah. So samalah untuk sekarang ni, untuk dapat madu dia, of course orang kena chop bambu ni lah, baru boleh dapat. So dia punya keadaan dalam bambu tu macam yang ini. Saya ada sampel di sini untuk bagi kamu tengok. So inilah keadaan dalam bambu dia lah yang kamu boleh nampak. Inilah sarang dia, macam volcano. So kalau kita biasakan dengan yang sarang madu yang biasa tu kan.
So sekarang madu yang biasa itu dia apa kita panggil tuh honeycomb kan. So yang ini macam volcano. Alright, so of course kita kena chop semua everything baru kita boleh ambil madu dia lah. So beginilah keadaan dalam bambu itulah dia punya sarang-sarang. Alright, so yeah, that's it about the bee. So semua pun sudah try kan? Okay, so dia punya texture pun ada berbeza sedikit kalau kita bandingkan dengan madu yang biasa. Madu yang biasa dia agak pekat, yang ini dia agak cair sedikit, a bit watery. Ya, so itu dia punya texture lah. Tapi apa yang bagus pasal ini madu, dia ada kelebihan dari segi perubatan. Dia sangat baik untuk mencegah kanser. Lepas tu dia baik untuk kulit dan juga dia baik untuk digestion kita lah. So dia memang sangat bagus untuk kesihatan manusia. Okay, alright. So come, mari kita masuk dalam. Jom kita mari masuk di rumah Rumus. Oke. Ya, Yang mau ambil gambar boleh ambil gambar. Yang mau ambil gambar boleh ambil gambar. Kamu boleh So ini adalah rumah yang yang orang Rumus tinggal dulu. This is the kind of house that the Rumus tribe used to live with. Okay, so rumah panjang. So apa yang kamu nampak di sini ini rumah panjang ini belum cukup panjang lagi. So kalau dulu rumah panjang tuh boleh sampai 1 kilometer. Kenapa? Sebab kenapa rumah panjang orang Rumus dia untuk satu kampung. So bila kita cakap pasal satu kampung, of course akan ada ramai keluarga yang tinggal dalam satu rumah panjang. So bila kita cakap 1 kilometer, of course rumah panjang tu dia boleh ada 80 ke 100 bilik. Sebab kenapa? Satu keluarga satu bilik. Satu rumah panjang untuk satu kampung, satu keluarga satu bilik. Jadi dalam bilik itu apa yang kamu nampak tadi, setiap bilik dia ada ruang untuk mereka tidur dan juga setiap bilik ada dia punya kitchen sendiri, ada dapur dia. Maksudnya setiap keluarga dia kena masak dia punya makanan sendiri. Alright, so di mana mereka makan sama ada di dalam bilik ataupun ruang yang ini. Oke, sebelum kita cerita pasal ruang ini, so rumah ini kita panggil sebagai winatang. Orang Rumus panggil rumah panjang ini sebagai winatang. Oke, so kenapa dia panggil winatang? So maksud winatang itu sendiri adalah beranak. Dia pandai beranak. So rumah panjang ini dia akan keep on beranak, dia akan keep on extending. So macam mana dia akan keep on extending? So bila ada couple yang get married, maksudnya it's time for them to build a new rooms for the couple. So maksudnya mereka akan extend satu bilik untuk couple yang baru kahwin tu, untuk mereka ada bilik khas untuk mereka punya keluarga nanti. So begitulah yang akan diteruskan. Tradisi dia begitulah, dia punya culture. So dia setiap kali ada kahwin, mereka buat lagi satu bilik dan buat satu bilik dan buat satu bilik sampailah cecah 1 kilometer, 2 kilometer macam begitu. That's why rumah ini dia akan makin memanjang lah. Okay? So macam pintu keluar kamu tengok di ujung dan di ujung kan. So bayangkan kalau 1 kilometer, takkan pula dia mau berlari pergi ujung ke ujung kan kalau yang tinggal di tengah-tengah. So dia punya cara setiap 5 bilik dia akan ada satu ruang keluar di tengah-tengah. So untuk mempermudahkan. So orang dulu punya cerita lah yang saya pernah dengar kalau rumah panjang tujuan tangga tengah tu adalah untuk kasih keluar orang yang sudah pergi. Tapi sebenarnya kalau kita pikir logikan, takkan pula kalau kita tinggal di tengah-tengah 1 kilometer kena berlari pergi ujung, tidak logik kan. Jadi sebenarnya tangga tengah-tengah itu pun untuk keluar masuk juga orang yang ada di dalam rumah panjang juga. Oke, untuk kemudahan semua orang. Alright, so yang bagian ini kita panggil sebagai tingkang. So tingkang ini adalah dia punya veranda ataupun ruang mereka socialize. Alright, so tempat mereka makan, untuk keluarga makan. Dan juga ini sebenarnya tempat tidur anak lelaki pada waktu malam. Alright, so selain daripada tempat beriadah, ini tempat tidur anak lelaki pada waktu malam. So kenapa dalam bilik itu dikhususkan untuk ibu bapa dan juga anak perempuan. So anak lelaki, diorang tidak boleh kumpul di dalam bilik tu sebab sempit kan. So kamu pun nampak ruang bilik tu macam mana. So di sinilah tempat anak lelaki tidur. Selain tempat diorang beriadah, ini pun tempat mereka tidur. Lepas itu kalau anak perempuan biasanya diorang sangat berkemahiran dalam buat handicraft. So handicraft yang perempuan Rumus, diorang sangat mahir buat inilah macam ini hiasan manik. So hiasan macam ini kita panggil pinangkol. So untuk pinangkol boleh datang dekat sini. So kalau sekarang ni modern mereka guna yang ini. Ini manik modern yang diperbuat daripada plastik. It's all made from China lah. Okay, so kecil-kecil macam ni. Tapi kalau dulu sebelum ada dorang dapat yang ini, so dorang guna yang ini.
So ini adalah manik yang pada asalnya mereka guna. Ini diambil daripada pokok dalai. So ini adalah biji dalai lah. So kenapa mereka guna ini sebagai hiasan pada asalnya? So ini bukan hanya hiasan semata-mata, tapi kenapa mereka pakai ini, kenapa mereka buat hiasan daripada ini biji dalai ini, bertujuan untuk mengelakkan diri mereka daripada gangguan roh-roh jahat. So inilah kenapa mereka pakai ini buah dalai ini untuk tujuan pelindungan diri. Itu kalau dulu-dulu punya kepercayaan lah, especially orang Rungus. Tapi kalau sekarang ini sudah menjadi satu tradisi mereka sebagai hiasan semata-mata. Okay, so tidak ada kena-mengena sudah dengan yang itulah. Tapi tidak dinafikan juga kalau di kampung-kampung kepercayaan itu masih ada lagi lah untuk mengelakkan diri daripada gangguan-gangguan roh jahat. So itulah tujuan mereka, kenapa mereka ada ini hiasan-hiasan manik semua ni lah. So asalnya inilah buah dalai. So buah dalai mereka lubangkan, lepas tu mereka hasilkan, jadi dia macam inilah hiasan-hiasan manik. Dia tidak akan kecut. Dia memang keras. Okay, so begitulah. Lepas tu mereka juga buat hiasan tembaga. Lepas tu mereka buat pakaian tradisi mereka sendiri. Ini mereka tenun. So mereka tenun. Dari asalnya lagi mereka sudah tahu macam mana teknik menenun. So orang Rungus adalah suku kaum yang sangat mahir dalam bidang-bidang yang beginilah. Okay, alright. So sekarang kita akan move pergi sebelah sana. Kita akan tengok macam mana orang Rungus hidupkan api tanpa menggunakan panas. Okay, so di sini saya akan untuk perempuan yang belum berkawin atau single girl, sekiranya mereka ingin berkawin, mereka harus membuat api di depan calon suami mereka. Sekiranya api mereka tidak menjadi, maka perempuan itu tidak boleh berkawin sekarang. So next year baru boleh try balik. Macam tuh, fun fact lah. Saya boleh jemput Boryo, sudah mau kasih tengok cara membuat api. Okay, ready? Set video and then Boryo start to make the fire. Okay, come closer. boleh ambil video lah. Okay, one more thing is pemilihan bambu juga sangat mempengaruhi sekiranya mereka perlu membuat api. Jadi hanya bambu-bambu yang tua saja yang boleh digunakan untuk membuat api. Jadi yang bambu-bambu muda tuh mereka tidak boleh guna. Nah, mereka hanya menggunakan dia punya kulit saja untuk menghidupkan api tersebut sebagai fire starter. Macam itu. Oke, semua kamu nampak nih garisan-garisan kan? Itu merupakan salah satu goresan yang harus digores agar api tersebut hidup. Semakin laju model kita kikis, semakin terjadilah kikisan dan haba tersebut boleh membakar serat-serat dari bambu muda tersebut. Boleh tengok di atas. Besok boleh kamu lalu. Boleh kawin sudah. Boleh sudah. Yeay. Oke, siapa yang mau try boleh try. Siapa yang mau try boleh try. In Malay, kulintangan, and this is tago. Kalau in Malay, gong, and this is gamelan. So masyarakat Rungus pada zaman dahulu mereka ingin berhibur, mereka akan membunyikan ini. Antara perayaan yang mereka lakukan ialah untuk merayakan pahlawan yang baru balik dari berperang, dan perkawinan. Mereka akan membunyikan. Sama juga dengan yang ini.
So masyarakat pada zaman dahulu kan mereka tidak apa-apa music handphone, earphones, no kan. And then cara mereka berhibur cuma dengan cara inilah. Oke, antara material yang mereka guna ialah besi. Tapi pada zaman dahulu mereka guna tembaga. Tapi sekarang kan zaman modern sudah, jadi tembaga sangat susah untuk didapati. So mereka guna besi lah. Sedikit campuran tembaga juga. So anyone to try to play the music? You Anyone? play. Boleh? You play. No, I cannot. So bagi kamu dengar bunyi dia lah, bunyi dia macam ni lah. So itu bunyi dia lah. Lebih kurang macam do re mi juga lah. So ini kulin tangan. So kulin tangan ni maksud dia cepat. Tangan maksud tangan lah. So biasanya yang ini orang yang main tu dia akan main dalam keadaan yang cepat. So sangat cepat. So ini semua nanti kamu akan nampak mereka main di performance hall. So kita akan tunjukkan kamu sekali dengan tarian. So kalau kita cakap pasal alat musik rata-rata suku kaum di Sabah guna alat musik yang sama. Oke, so kulin tangan kah, gong kah, so semua guna alat musik yang sama. Cuma perbezaan dia bila mereka main ada rhythm dorang masing-masing. Setiap suku kaum ada cara mereka main masing-masing. Lepas tu biasanya bila mereka main musik ni, mereka akan sertakan dengan tarian dia sekali. So setiap etnik dia ada cara menari dia sendiri. So dia ada dia punya goyangan sendiri, dia ada dia punya tarian sendirilah. Mengikut itu rhythm yang terhasil daripada alat musik itu sendiri lah. Satu orang saja. Ya, dia satu orang saja. Dia kulin tangan nih, dia bukan macam ini saja. Dia boleh 2 stage, boleh 3 stage, boleh 4 stage macam begitu. So bergantung kepada kemahiran si pemain itu sendiri sebenarnya. So beginilah nih. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So tidak bilang maksimum. Ini minimum dia sudah. Minimum. Yes. Macam tadi saya cakap tuh, dia boleh ada second stage, ada 3 stage, ada 4 stage. Dia bergantung kepada kemahiran orang. Dia memang kena turun macam ni. Ya. Macam ni. Kalau pro boleh, tapi kalau yang masih tidak pro dia takut dia tergelincir, jatuh. Tapi dulu subuh rumus kan dia tangkap, so kejap jadi. Biasa je Ya, kan. lompat jadi. Lari. Kalau kami suruh sampai. Ya. Sekarang kita berada di tempat yaitu suku etnik terbesar yang ada di negeri Sabah. Ya semua tahu kan kalau mention Sabah mesti kami ingat semua dusun kan, kerajaan atau dusun, oke? Kaum dusun sangat besar, sebab mereka terbagi kepada 78 sub etnik. Seperti yang kita lihat, rumah dusun dia dibuat daripada bambu. So bahan utama daripada pembuatan rumah ini adalah bambu dan daun rumbia atau nipah. Kalau in Semenanjung kamu call ini nipahan, in Sabah we call it rumbia. Oke, let's move on to new station. Pekerjaan tetap yang sama, yaitu sebagai petani, nelayan sungai atau nelayan laut, serta pemburu hewan-hewan di luar di hutan, and then satu lagi pencari hasil hutan macam kayu bakau, and then madu. Sebelumnya kita berada di stasiun Tangkob. Oke, seperti yang kamu semua lihat, ini yang ini kan, ini adalah Tangkob, yaitu tempat penyimpanan padi bagi kaum dusun. Oke, kenapa kami buat dia macam ini, kami bina dia macam ini? Sebab one is to protect ni padi-padi atau hasil yang kami peroleh daripada perladangan andai dicuri oleh orang lain, first. Kedua, dari diganggu oleh hewan, contohnya. Oh ya, satu lagi info tambahan. Kamu nebak tuh tengkorakan. Nunuri itu hanyalah fake.
dibuat it from Shopee atau TikTok Shop. Jangan risau, jangan risau. Oke, sebelum itu ada tambahan sedikit pasal kepala tua setakut ketika masalah angka pula. Oke, so tambahan tentang kepala itu kenapa dia ada di atas tuh. Oke, so orang dusun sebelum di antara 78 sub-etnik orang dusun, ada beberapa sub-etnik itu juga dikenal sebagai headhunters. Oke, headhunters yang akan keluar mencari kepala orang. So, dia ada dua tujuan sebenarnya. Ada dua sebab kenapa mereka potong kepala orang. Sebab yang pertama ialah untuk tujuan sebelum mereka mula menanam padi, so mereka perlu dapatkan kepala sebagai offering kepada itu spirit of the paddy. Alright, so itu sebagai offering kepada paddy spirit. So, kenapa mereka buat? By doing so, they believe that diorang akan ada harvesting yang sangat bagus. That's why kenapa mereka kena offer kepala kepada itu spirit of the paddy. So, supaya mereka ada harvesting yang sangat bagus. Mereka punya hasil tuayan sangat bagus. Itu yang pertama, kenapa mereka potong kepala orang, kenapa mereka perlu pergi cari kepala orang. Yang kedua, macam yang kamu nampak di dalam kena gantung. So, yang ini adalah hukuman kepada orang yang curi padi mereka di dalam kampung. Alright, so sebagai hukuman mereka akan potong kepala orang tu. Lepas itu mereka akan gantung di dalam tangkop. Of course sebagai tujuan amaran kepada orang lain. So as a sign of warning to the other person who try to steal the food as well. Yeah, so that's why kenapa mereka gantung di dalam ni tangkop lah. Okay? So, tangkop ni kebiasaannya dia tidak akan biar begini saja. Biasanya mereka akan tutup semua sekali. So, kenapa kita biarkan dia terbuka supaya kamu boleh nampak macam mana keadaan di dalam dia. So, apa yang kamu nampak di tengah-tengah tu dia ada satu round shape macam tu di tengah-tengah. So, round shape di tengah-tengah tu itu adalah tempat diorang simpan padi yang sudah dipisahkan daripada dia punya tangkai. Okay? So, di keliling-keliling ni adalah tempat mereka simpan makanan juga nih. So, selain daripada tempat simpan padi, ini pun tempat simpan makanan. Contohnya, tapai. Oke, lepas itu kalau kamu pernah dengar itu boso. Boso adalah jeruk makanan. Ya, biasanya orang dusun akan menjerukkan makanan seperti daging, ikan, even sayur pun mereka jerukkan, simpan di dalam tempayan. So, untuk dijerukkan supaya boleh tahan lama, bertahun-tahun. So, semua itu mereka akan simpan di dalam nih, tangkop. Oke, sebagai sumber makanan tahunan mereka. So, makanan yang mereka simpan di dalam tangkop ini cukup untuk 1 tahun dan cukup untuk 1 keluarga makan. Macam begitulah. Oke, alright. So, kita sudah selesai di sini. Jom kita masuk dalam rumah. Ini yang panggil pongir. Dia sangat bising kalau waktu malam. Ya, at night dia punya bunyi sangat bising. Kalau kamu tengok, kebanyakan rumah yang masuk ke kaum antara kaum yang agak pertama ini. Yes, yang punya rumah tersusun. Woi, mantap. Yes. Oke, di rumah dusun. Oke, seperti yang kita lihat, ini adalah rumah daripada suku kaum dusun. Oke, rumah suku kaum dusun hanya terdapat 3 bilik, yaitu untuk yang pertama ibu bapak atau pasangan yang sudah berkawin. Seterusnya untuk grandparents atau grandmothers, untuk nenek atau atula itu atau nenek moyang boleh di sini. Seterusnya di atas sini adalah untuk anak dara atau kami panggil sumanda. Sumanda. So, oke, pasti kamu tanya apa reason ini kan? Oke, zaman dahulu orang dusun sangat strict. Dia sangat menjaga kaum Sumandak ini sebab kan dahulu banyak enemy yang mau attack mereka. Jadi mereka akan culik Sumandak untuk dijadikan hamba tebusan atau hamba. Oke, kamu tanya macam mana mereka ke tandas kan? Oke, mereka ke tandas, mereka akan panggil anak wagu atau lelaki-lelaki, mereka duduk di sini. Oke, sama juga dengan suku kaum yang lain, para lelaki tidak mempunyai bilik. Mereka tidur di
ruang tamu atau di dataran sini, sebab mereka perlu protect mereka punya family dari enemy. Sebab masyarakat dulu mereka bermusuh-musuh, saling bunuh-membunuh. Jadi para lelaki fungsinya adalah untuk memprotek sumanak atau anak darah dari dibunuh atau diculik. So, okay, this instruments ini sama saja dengan gong, tapi ini mau komplit lah. So, mereka gunakan ini untuk acara-acara, contohnya acara kematian. Itu first, kedua keramaian untuk merayakan Buria dari berperang, dari kemenangan lah. Seterusnya untuk perkawinan. Kan dulu tidak no handphone. Jadi that's why mereka full if gong berbunyi, mereka akan berkumpul di sini. 2 minggu minimum. 2 minggu minimum, tapi kalau merasa yang lagi sedap 1 month, macam itu. So Ada sampel di sini untuk kamu try. So yang rasa mau try boleh try, yang rasa tidak mau try tidak apa. So apa yang pasti ini ada kandungan alkohol dia lah, tapi dia tidak tinggi. So dia ini dalam lebih kurang 3 atau 4% saja. So ini Right. So saya mau tambah sedikit tentang ini dia punya ragi. So ini ragi nih dia punya hasil campuran nih actually daripada beras. Dia tidak semestinya beras, dia bukan beras 100%. Of course dia guna beras, lepas itu dicampur dengan gula. So apa yang ditumbuk di sini nih adalah campuran beras yang direndam, lepas itu gula dan juga jus tembakau. So ini jus tembakau untuk bagi dia rasa pedas dan juga pahit sedikit. So itu yang akan menambahkan dia punya booster, dia punya dia punya kandungan alkohol itu akan lebih bila ada tambah dengan jus tembakau nih. So itu tujuan dia lah. So sudah tumbuk semua, campur semua ini 3 bahan. So dia hasilkan ini ragi. So ragi ini dalam bahasa dusun kami panggil sasat lah. So sasat ni dia bentukkan jadi small donut, lepas itu dia jemur bagi dia kering. Sudah kering, ambil, hancurkan jadi powder. So powder campur dengan beras separuh masak, nasi yang separuh masak. Dia bukan nasi yang fully cook, well done punya. So dia guna nasi yang separuh masak saja. Campur dengan yeast, campur semua, transfer pergi dalam ini tempayan. Lepas itu cover, simpan minimum 2 minggu, maksimum boleh capai 1 tahun. So untuk tujuan apa? Untuk tujuan kasih tinggi dia punya kandungan alkohol. So kalau 2 minggu lebih kurang 2%, so 1 tahun boleh capai 20%. So 20% itu yang kita minum. So untuk orang dusun sebagai tambahan informasi, so orang dusun dulu-dulu mereka minum ini bukan hanya untuk tujuan mabuk-mabuk. So tapi kenapa mereka, kalau lelaki terutama mereka perlu pergi keluar cari makanan untuk keluarga, pergi memburu dan sebagainya. So ini juga sebagai minuman tambahan untuk energi. Ya, so bukan hanya untuk tujuan mabuk-mabuk sahaja, tapi juga untuk untuk tujuan energi. Ya, so itulah orang dusun dulu. Yes. Oke, so orang dulu-dulu, kamu pernah dengar kah? Orang dulu-dulu dia ikut itu. Ya memang of course orang tidak ada kalender dan sebagainya, orang pun tidak ada masa. Tapi orang dulu-dulu dia punya kiraan malam, siang, malam, siang, malam, siang. Begitu. Lepas tu kalau dia punya jam, dia ikut matahari. So daripada dulu pun sudah guna sudah itu. So orang dusun kah, orang rungus kah, suku kaum lain pun guna cara yang sama. Dia ikut kiraan malam, siang, dan juga untuk jam tu dia guna matahari. Ya. Itulah cara dia orang dulu. Alright? Oke, jom kita sudah selesai. Mari kita pindah pergi luar. This is the kitchen. Oke. Alright. That's it. Come, kita ada satu dapur lagi di bawah. So di bawah nanti kita akan tunjukkan kamu salah satu cara memasak orang dusun guna bambu. Oke, jom. Kalau ini Mari. semua boleh try aja misalkan lah. Mari. Sip. Ini bento. Nama dia Steve. Oke, semuanya. Oke, kamu aja. I need to expand. Ayo. Oke.
Oke, di sini seperti yang kamu lihat, dia seperti lemang bukan? Tapi ini Sabah, we call it linapak. Linapak. Oke, linapak ini mereka akan masak makanan. Contohnya, nanti kita akan rasa lepasnya, oke? Oke, mereka akan masak makanan ini menggunakan beberapa bahan. Antaranya ialah potato atau ubi kentang, seterusnya lemongrass atau serai, seterusnya halia, and bawang besar, chili merah untuk bagi dia rasa pedas-pedas tuh, and then this is meat atau daging ayam, dan ini adalah garam untuk bagi dia punya perasa. Oke guys, cara mereka masak ialah first mereka akan kupas ini dan mereka akan kupas ini mereka akan tumbuk dan mereka akan iris ini sehingga halus dan mereka akan tumbuk dengan semua bahan-bahan ini. Oke. Seterusnya daging ayam ini mereka akan tumbuk sehingga lumat atau hancur. Lepas itu mereka akan combinekan semua ini dengan perasa ini. Lepas itu mereka akan masukkan ke dalam bambu ini bulu. Oke, tapi we call it bambu bulu is okay. Seterusnya mereka akan sebelum makanan ini dimasukkan, mereka letak alas dahulu. Mereka akan letak alas dahulu supaya dia tidak indirect di dalam bulu kan kotor di dalam dia. Dengan alas ini juga berguna sebagai pewangi tambahan. Tapi ini wangi kan? Ada ekstra rasa-rasa daun pisang lah. Oke, seterusnya mereka akan masak di bawah bara api, ikut tempo dia. Ada yang 10 menit, 15 menit, paling lama 20 menit, 30 menit. Tergantung berapa kuantiti yang diletakkan di dalam bambu ini. Oke, paham? Kalau saran just raise your hand. Oke. Sebelum kamu try makanan ini, ada informasi tambahan lagi ya. Kalau orang dusun dulu-dulu, mereka tidak akan guna potato. So kalau kamu cakap potato, kita di Sabah pun tidak tanam potato. Ya. So dulu orang ya informasi yang dia bagi itu betul sudah. Saya cuma tambah sedikit. So orang dusun dulu-dulu guna ubi kayu, tidak guna potato. Potato ini yang sekarang kita guna sebab kenapa? Ini saja bahan yang senang dapat. Ubi kayu sangat jarang sudah kita boleh jumpa sekarang ini. Alright, so ubi kayu kalau mau makan pun kena tanam sendiri. Baru boleh rasa. Oke, so ya macam itulah yang tadi dia explain lah. Ya. Oke, pasti kamu sudah kan sabar merasani makanan. Oke, saya akan minta tolong sama anak ini kasih bidang sama semua orang. Oke, let's go. Come, jom kita try. Budak-budak pun boleh try, jom. Kita boleh try sudah selesai. Ya, jom. Mari. So, boleh include? If mau record boleh record juga. Oh iya, buat motif. If mau record boleh record juga. Adik boleh try? Oh yes, one more thing. Siapa yang ada map boleh stem di sini? Oke, the stick kamu boleh letak di sini. Oke. Oke guys, kamu belajar. Oke, lepasnya kalau kamu mau bergambar dengan pemandangan ini boleh juga. Lepas saya boleh membantu. Saya itu. Boleh? Ya, lalu insyaallah halal. Ayam. Alhamdulillah halal. Insyaallah. Oke, siapa mau tambah boleh tambah lagi. Banyak lagi nih.
So daripada tapai disuling menjadi montoko. So bayangkan daripada 20% hasil sulingan yang pertama 40%. Yang untuk meningkatkan lagi. Daripada 20 pergi 40. Tapi yang ini yang kita bagi sampel di sini bukan yang 40 Yang ini kita sudah campur air supaya kamu tidak mabuk lah. Boleh try. So lepas kamu try, kita akan pergi rumah yang seterusnya. Oke, boleh try yang mau try. Ya, budak-budak cenot. Boleh try? Lundaye ada dua jenis, oke? Pertama, Lundaye in Sabah, and then second is Lun Bawang in negeri Sarawak. So, mereka sebenarnya hanya sama, tapi nama panggilan sedang berbeza. Lundaye juga merupakan salah satu etnik yang mengamalkan budaya memotong kepala, tapi tidak seagresif kaum Murut lah. Tempayan yang mereka letak di atas pokok. Kamu nampak tempayan di atas pokok depan sana? Alright, so yang tempayan di atas pokok itu adalah tujuan sebagai keranda. So, orang Lundaye, cara mereka kebumikan mayat dengan menggunakan tempayan. So, tempayan. So, kenapa mereka guna tempayan? Ada dua sebab. Sebab pertama, mereka guna tempayan sebab mereka percaya bahwa tempayan itu sendiri adalah rumah roh. Yang kedua, mereka punya kepercayaan bahwa tempayan itu adalah perut ibu. So, macam mana kita lahir dalam bentuk bayi, begitu juga kita harus kembali waktu kita mati nanti. So, dalam bentuk bayi juga. So, bila ada orang yang meninggal, mereka akan pergi lipat mayat itu jadi macam bentuk baby, mereka ikat, alright, supaya dia tidak, ya, macam-macam kemungkinan lah kalau kita bila handle mayat ni kan. Alright, selepas itu mereka akan ambil tempayan. Tempayan ni, kalau dulu-dulu, tempayan harga dia sangat mahal. And then dia bukan yang mereka buat sendiri guna tanah liat dan sebagainya. Tempayan mereka harus dapat daripada China, daripada orang China yang datang berdagang di Borneo. Alright, so itulah cara mereka dapatkan tempayan. So, of course, bila kita cakap pasal tempayan, hanya orang yang berada di golongan-golongan atasan saja. Golongan hef-hef lah, kalau yang sekarang dicakapkan. Ya, kaya-kaya lah. So, orang Lundaye yang boleh guna tempayan pada masa itu adalah orang yang di golongan kaya-kaya. Oke? So, saya cerita kamu yang guna tempayan dulu lah. So, ada dua jenis tempayan yang mereka boleh dapat. Sama ada yang size besar, yang boleh masukkan sekali satu badan tu, ataupun tempayan yang size kecil macam begini. So, kalau mereka hanya boleh dapat tempayan yang size begini, mereka kena potong bagi dua dulu tempayan tu. Lepas itu mereka masukkan mayat, satu mayat satu badan. Lepas itu mereka akan cantumkan semula guna getah kayu. Oke? So, lepas itu baru gantung atas pokok. Itulah cara mereka. So, mereka buat lubang di bawah tempayan tu untuk bagi darah semua mengalir keluar untuk kasih kering mayat di dalam tu. Alright, so sudah kering ya. Dia letak dekat kawasan rumah ke ataupun kena hutan ke? Dia memang di kawasan hutan, tapi hutan tu tidak jauh daripada rumah. Dia mesti di atas pokok. So, satu pokok tu kadang tidak boleh lihat sampai 5 tempayan gantung atau pokok. So, dia sampai ke satu tahap di mana mereka tidak boleh capai suara. Alright, so begitu. So, lagi satu, setelah kering, so mereka perlu turunkan kembali tempayan tu. Turunkan, mereka akan keluarkan tulang-tulang semua tu, mereka kena cuci dia sebagai tanda penghormatan. Lepas itu mereka akan alihkan kepada tulang-tulang tadi tu, mereka akan pindahkan ke tempayan yang baru. So, ahli keluarga yang buat tu ataupun ada memang untuk ahli bantu? keluarga, memang ahli keluarga yang akan buat. So, sudah pindahkan semua, lepas itu gantung lagi di atas pokok yang sama. Banyak kerja lah. Tapi untuk proses pengeringan tu memang akan ambil masa yang lama. Biasanya mereka akan biarkan dia kering selama 1 ataupun 2 tahun dahulu. So, sudah kering, baru turun, baru pindah. Macam begitu. So, poin yang kedua di sini. So, di sini ada satu tugu buaya lah. Kita boleh nampak dia bentuk buaya. So, ini orang Lundaye panggil ulung buaya. Ulung buaya ini adalah satu tempat di mana mereka buat ritual dan juga tempat di mana bila warrior balik, so biasanya warrior akan bawa kepala-kepala yang mereka potong. So, kepala-kepala tadi mereka akan susun di atas ni, di atas tubuh buaya ini ataupun ulung buaya ini. And then orang kampung akan datang keliling ini ulung buaya sebagai tujuan untuk celebrate victory of the warrior. So, untuk celebrate kemenangan warrior sebab mereka sudah berjaya bawa balik kepala lah. Alright. So, lepas tu
nanti mereka akan minum. Ada satu tempayan di sini. Ini bukan semata-mata letak di sini, tapi tempayan yang di bawah ini adalah arak. Alright, so tapai. Ini adalah rice wine. So mereka biasanya akan minum mabuk-mabuk. Sudah mabuk, lepas itu mereka of course akan menari keliling ulung buaya ini untuk sebagai tanda celebration diorang lah. Lepas itu sudah selesai dengan celebration, lepas itu mereka punya bobo izan ataupun bobolian kami panggil itu apa nih panggilan khas untuk itu high priestess ataupun mereka punya witch lah, ketua dukun lah macam Dukun begitu wanita. ketua dukun lah. So mereka nanti ketua dukun tuh akan datang untuk buat ritual ke atas kepala itu semua. Paling ditinggal ke sini lah. Ya, kepala itu memang akan disusun di sini, and then dia akan datang untuk buat ritual. Sudah selesai dengan ritual, kepala-kepala ini semua mereka akan ambil, mereka akan masak ataupun bakar kepala itu sebagai tujuan untuk buang segala kulit-kulit yang ada pada kepala itu. So mereka hanya akan ambil tengkorak saja. Tengkorak tuh mereka akan simpan di mana? Simpan di dalam rumah, digantung di dalam rumah. Dia ada tujuan dia, tapi itu nanti kita akan cerita di dalam rumah. Oke, so sekarang ini kita akan pergi poin yang seterusnya, di mana kamu akan tengok macam mana warrior buat mereka punya baju. Oke? Terus seterusnya mereka tumbuk serat tersebut pada kulit tersebut untuk mengeluarkan para latex tersebut atau kulit kayu, kulit getah-getah yang gatal, kan gatal, oke? Seterusnya mereka kikis agar semua getah-getah yang ada dalam kulit kayu tersebut terkeluar, supaya pemakainya tidak merasa gatal sekiranya mereka memakai baju tersebut. Oke, tempo untuk membuat baju ini adalah 2-3 hari tergantung baju set baju yang dihasilkan dan fabrik yang dihasilkan. Oke, ini contohnya. Ya. Oke guys, seterusnya saya akan menunjukkan kamu cara-cara masyarakat Trundai membuat tali. Terus serat-serat yang mereka dapat tadi sini, mereka akan kumpulkan dan mereka akan roll macam ini, sehingga dia menjadi semakin ketat dan panjang. Seterusnya dia akan diikat dengan ketat dan jadilah sebuah sepasang tali. Nah, so any question? Oke, Baju itu dia bergantung. Biasanya baju ini mereka tidak akan pakai pada waktu hujan. Sebab kenapa? Dia kain ini dia tidak tahan air, dia tidak tahan basah, tidak tahan hujan lah. So apa ini kebiasaannya untuk warrior? So mereka tidak akan keluar memburu pada waktu hujan. Mereka terutama sekali bila mereka pergi head hunting activity, mereka tidak akan keluar pada waktu hujan. So itu mereka perlu cari tempat berlindung lah. Sebab kenapa yang mereka tahu pakaian mereka ni tidak tahan air. Lagi satu, sebagai tambahan, informasi tambahan. Okay. So tadi kawan saya sudah cerita pasal benda ni sebagai protection diri diorang, terutama sekali warrior. Protection daripada nila kan, blow darts. So ini blow darts. So darts ni dia ada racun. Racun yang berwarna hitam ni actually diambil daripada sejenis pokok. Dia boleh juga daripada racun haiwan dan sebagainya. Tapi kebiasaannya orang dulu terutama orang Nundaya punya warrior ataupun Mulut punya warrior, mereka akan ambil racun yang daripada sejenis pokok yang diberi nama pokok ipo. Alright, so nama pokok itu pokok ipo. So racun ni sebenarnya dia ada tujuan untuk memudahkan kerja orang potong kepala. So first ada dua senjata yang biasanya mereka bawa. So senjata pertama ialah blowpipe ataupun sumpit. So ini adalah dia punya peluru. So mereka kena tembak dulu musuh orang, bagi musuh tu jadi paralyzed, jadi lumpuh. Sebab racun ni bila kamu kena, kalau kamu tidak pakai ni, bila kamu kena kamu akan jadi lumpuh. So lepas kamu lumpuh, itulah masa nanti warrior akan datang dipotong kepala kamu. So untuk memudahkan kerja warrior, pergi sumpit dulu itu musuh. Sumpit bagi dia lumpuh, sudah lumpuh baru pergi potong kepala. Lepas sudah potong kepala, ambil kepala, lari. So mereka kena buat mereka punya buruan tu sangat-sangat clean supaya orang lain tidak nampak apa yang mereka buat. Sebab kalau kemungkinan besar kalau mereka kena nampak daripada suku kaum yang lain, mereka boleh kena carilah sampai kampung. So
itulah akan kemungkinan terjadi permusuhan ataupun pergaduhan ataupun perang lah pada masa itu. So itulah nih, untuk mengelakkan daripada terkena racun mereka pakai ini. Sebab kenapa? Kain ini mereka percaya boleh absorb racun tu. So kain ini yang akan absorb racun tu. So lepas kena absorb racun, even kena kulit pun tidak apa-apa lah. Tidak akan menjadi apa-apa lah dengan orang itu. There's a chicken inside. Yeah, real one. The real chicken. Ya semua Steve Group, mari-mari. So, saya pergi balik lagi. Memang 10. So, ini adalah rumah satu keluarga orang Lundaye. So, orang Lundaye tinggal satu rumah, satu keluarga. Oke? So, apa yang kamu nampak di dalam ni, bila kita cakap pasal satu keluarga punya rumah, of course mereka akan ada bilik untuk parents dan juga baby. Dan kita ada bilik atas khas untuk anak perempuan. So, untuk naik pergi bilik atas, mereka guna tangga yang macam ni. So, ini adalah tangga untuk naik atas. Sangat kecil. Alright? Tapi orang Lundaye punya size sangat besar. Yes, orang Lundaye size dia orang besar-besar. Bukan kecil-kecil. Okay? Tapi bayangkan mereka naik guna tangga yang macam ni kecil. Ya? Okay. Dia sama juga, budaya setiap kaum di Sabah sama saja. Anak perempuan naik ke atas, tangga ini dialihkan pindah tempat lain. So nanti bila anak mau pergi turun, kena minta permission daripada orang tua dia dulu. Alright, so sama saja dia punya budaya. So anak perempuan sahaja, sebab anak perempuan sangat dijaga pada masa dulu. Okay? So mereka tidak boleh suka-suka keluar rumah waktu malam. Alright, so and then anak lelaki tidur di mana? So ini adalah ruang untuk anak lelaki tidur. Alright, and then ada satu bilik khas untuk warrior sebelah sana hujung. So hujung tu ada ruang, itu sebenarnya bilik untuk warrior. So siapa warrior untuk keluarga Lundaye? Warrior adalah anak lelaki yang pertama. Selepas mereka sudah akil balik, selepas 12 tahun, so mereka sudah layak untuk menjadi warrior. Tapi tas pertama mereka kena keluar. 这是我人睡觉的地方， Alright, cepat punya jarak boleh sampai. So, 女的睡上面。 enemy paralyzed. So bila sudah paralyzed mereka punya parang ni. So ini dia panggil parang mandau. Kalau kamu tengok dia punya bentuk macam kepala buaya. Alright, so buaya dan juga kaum Lundaye dia tidak jauh tau. So kenapa? So orang Lundaye dia sangat percaya kepada roh buaya. So kenapa dia percaya kepada roh buaya? Buaya pada asalnya buaya ni kan dia ada apa ni? Buaya ni dia ada satu karakter yang sangat bagus, yang jauh daripada pandangan orang sekarang. Karakter pertama buaya, dia sangat setia. Yes, itulah karakter pertama buaya. Buaya adalah sangat setia. That's why kenapa orang Lundaye sangat percaya kepada roh buaya. Sebab dia setia. Dia sangat setia pada satu pasangan. Sama juga dengan ini kaum, dia punya warrior sangat setia kepada keluarga sampai mereka sanggup untuk korbankan dorang punya diri, pergi berperang, pergi penggal kepala orang untuk sebab tujuan untuk menjaga keluarga. Sebab kenapa mereka percaya roh yang daripada semangat yang daripada kepala tu yang akan melindungi mereka punya keluarga. So bila mereka keluar pergi potong kepala orang, of course dia ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama mereka berjaya bawa balik kepala, kemungkinan yang kedua kepala dorang yang kena ambil. So itulah salah satu dia, setia. Alright, so that's why kenapa mereka percaya kepada roh buaya. Lagi satu kenapa mereka percaya kepada roh buaya, sebab mereka percaya bahwa roh buaya itu sendiri yang bagi kekuatan kepada itu warrior dan juga sebagai pelindung kepada keluarga. Dan juga last sekali yang memberi dorang kebenaran untuk buat rumah di tepi sungai adalah roh buaya. Itu yang mereka percaya. Okay, so inilah dua senjata dia. So ini kita panggil parang mandau. Kamu tengok tadi dia punya shape macam kepala buaya. Alright, so parang mandau diperbuat daripada logam. Dia punya pemegang ini diperbuat daripada tanduk rusa. Okay, tapi untuk to be exact, untuk orang Lundaye dia ada satu jenis pedang yang biasanya mereka guna yang kita panggil sebagai parang pelepet. So itu kamu boleh pergi search juga lah pelepet dia punya nama. So ini parang mandau yang commonly kaum pemenggal kepala guna. Tapi kalau to be exact untuk orang Lundaye mereka guna pedang pelepet ataupun parang pelepet nama dia. Okay, so itu kamu boleh pergi sebab sorry kenapa kita tidak ada sampel dia di sini. Sebab parang pelepet tu
itu adalah satu-satunya parang warrior untuk Lundaye sebenarnya. Oke? Alright. So, lagi satu, macam mana si ibu melindungi anak mereka? So, kebiasaannya musuh-musuh akan datang untuk bunuh mereka punya anak-anak, terutamanya anak kecil. So, salah satu cara ibu untuk menjaga dia punya anak kecil ataupun baby dia, mereka kena dukung anak punani. Ini baby carrier. So, baby carrier pada asalnya diperbuat daripada kayu belian. Alright, so kayu inilah bonen iron wood. Kamu boleh try pegang. Dia memang berat, memang berat. Alright, and then yang modernnya yang inilah. Nah, ini yang diperbuat daripada rotan. Dia sangat ringan. Oke? Okay? Yes, dia boleh dipakai di depan dan juga di belakang lah. So itulah cara ibu-ibu dulu jaga dia punya anak, melindungi anak daripada kena shock, kena bombat dan juga kena bombat. Alright, so last item dalam rumah ini kita punya tengkorak. Di mana mereka gantung? So biasanya mereka akan gantung di atas dapur. Di atas dapur. Dia ada dua sebab kenapa mereka gantung di atas dapur tengkorak-tengkorak tadi. Sebab pertama, itu adalah salah satu dia punya ritual. Mereka kena asapkan tengkorak itu. Yang kedua, untuk proses pengeringan. Alright, so untuk proses pengeringan tengkorak itulah. Alright, so kita sudah selesai di sini dalam rumah Lundaye. Alright, so ada apa kita sebenarnya? So itu tempat mandi baby sebenarnya. Ya. Tapi to be frank with you all, to be honest with you all, itu hanya sebagai tujuan hiasan semata-mata. Sebab kenapa? Dulu orang tidak mandikan anak itu. Bawa di sungai mandi. Simple. Jadi sebelum kita keluar dari sini ada Ubi kayu. sudah coba try tadi. Try lah. Gekam. Mari yang mau try. Only in Sabah. Oke, mari try ubi from Sabah. Oke, lepas try. Dan lebih banyak di area Kota Belud dan Semporna. Oke, seterusnya Bajo juga adalah salah satu dari 3 etnik yang paling besar di Sabah dan merangkumi lebih daripada 14 buah jenis Bajau. Oke, suku kaum Bajau datang ke Sabah sejak lebih 500 tahun yang dahulu, dan mereka sebenarnya dahulu mereka menetap di Filipina dan Sulawesi, and then orang datang ke Sabah dan meminta persetujuan daripada Sultan Brunei untuk menetap di Sabah. Oke, let's go to Pinjaram Pondok. Jala. Dan siapa yang ingin mencoba Jala boleh coba di sini. Ini boleh beli Grab berapa jam mau boleh. Oke, Jala juga merupakan salah satu daripada kue tradisional kaum Bajau di Sabah. Jala ini kamu boleh jumpa di mana-mana pasar malam yang ada di Sabah dan pasar Filipina. Oke, so anyone try? Oke, boleh try. Ini di sini. Oke guys, come. Boleh try? Beras, gula, air. Ini semuanya pakai keras. Pakai tisu. Halus kita. Mungkin sebab dia punya acuan. Sebab yang ini dia guna di tempurung kelapa. Oke guys, kamu boleh try dulu. Sebentar lagi Kak. Dulu memang tidak diberi apa-apa rasa, so dia betul-betul real rasa pandan. Tapi sekarang sudah modern kan, and then untuk budak tes, so kami letak sugar, a little bit sugar untuk mereka try. And then kami letak juga halia untuk bagi dia rasa-rasa yang pedas-pedas tuh, oke? So, everything is okay? Let's move it to Bajau House, oke? Oke, mari. Yes.
sebelah tuh ada makanan lagi, makanan untuk mereka. Jadi tapi sebelum mereka selesai di sana kita di sini dulu lah. Steve, kita kumpul di sini dulu lah. Oke, seperti yang kamu lihat sekarang kita berada di rumah suku kaum Bajau. Oke, sebenarnya ini suku kaum Bajau sedang melangsungkan berkah winan. Itulah dia punya desain cantik kan, meriah, full color. Oke, seperti yang kamu tahu, seperti yang kamu nampak ini adalah bilik untuk ibu bapak atau parents kepada anak-anak mereka. Dan ini of course lah mau tahu kan, ini adalah tempat untuk anak darah seperti di rumah dusun kan. Okay? Majority agama Bajau is Islam, so they have a prayer room or surau mini di sini. So di sini adalah pelamin untuk para pengantin yang ingin melangsungkan perkawinan, mereka boleh bersanding begini. Desainnya pun macam ini. So perkawinan masih ada hiburan kan, instrumen. So mereka akan bermain ini, gamelan or kulintangan, and then tagung or gong untuk memanggil orang lain datang, menjemput atau sebagai hiburan kepada tetamu. Kamu Bajau dia boleh dikategorikan kepada dua jenis Bajau, Bajau laut dan juga Bajau darat. So ini adalah rumah Bajau darat. So Bajau darat juga dikenal dipanggil sebagai kaum cowboy of the east. So mereka digelar sebagai cowboy. Kenapa? Sebab mereka mahir tunggang kuda. So salah satu sebab kenapa mereka punya rumah agak tinggi kalau kita bandingkan dengan rumah orang lain. So rumah orang tinggi sebab kenapa di bawah itu tempat mereka parking mereka punya kuda. Alright, so and then ruang ini adalah tempat mereka bagi makan kuda-kuda. Oke? Alright. So itulah tambahan sedikit. Oke, seperti yang kamu tahu. Oke, Steve Group, mari. Halo. Ya, bukan. Oh ya, bagi suku kaum Bajau juga, mereka terkenal dengan makanan-makanan yang sedap dan air-air yang sedap. Tadi pas malam kamu juga boleh jumpa. So, let's go. Semua sudah try. Sudah bagi try. Oke, let's go guys. Boleh buat video on record? Boleh? Boleh record, kalau mau record boleh gambar, kalau mau gambar. Tapi jangan. Woi! Hello! Mari. Lebih gagal. Ini adalah rumah panjang orang Urut. Tapi beginilah keadaan kawasan perkampungan orang Urut. So orang Urut dikenal sebagai pemenggal kepala yang sangat agresif pada dahulunya. So bila kita mau masuk mereka punya kampung tidak boleh suka-suka masuk. Sebab kenapa? Tidak kira kamu perempuan kah, lelaki kah, budak kecil kah. Kalau kamu suka-suka masuk kawasan orang tidak jumpa dengan kamu atau mereka boleh simply potong kepala kamu. Begitu saja. So that's why mereka digelar sebagai suku kaum yang sangat agresif pada waktu itu. Oke? Tapi sekarang ini berbeza. Sekarang ini zaman sudah semakin modern. Salah satu yang mereka sangat mahir ialah tanam kopi. Kalau orang Urut kita boleh jumpa kebanyakan mereka di kawasan Tenom. Daerah Tenom. Daerah Tenom sangat terkenal dengan penanaman kopi.
So boleh minum. Ini kopi tenom. Oke, adik, mau air? Jom. Oh dia tidak minum kopi. Oh, Tidak minum kopi ya. Oke. oke. Boleh try kopi dah. Boleh try? Kopi atau Lihat, ini adalah rotan, metal rotan. Dan di bawah ini sebagai jambu itu adalah kayu saraman atau kayu taling bakar. Oke, di atas ini pula kamu lihat, ini bukan sangkar burung ya. Oke, ini adalah prize hanger atau tempat gantung hadiah. Oke, if warrior atau calon suami ingin menikah atau mereka ingin suka-suka, hadiah akan diletakkan di atas sana. Oke, sebelum tu tambahan sedikit untuk lansaran nih. Kita tidak boleh bagi kamu terus-terus straight away pergi try. Nanti salah cara nanti boleh patah tulang, kan? So ini lansaran sebenarnya tempat permainan warrior dan juga kanak-kanak. Pada asalnya kenapa mereka buat ini adalah untuk sebagai tempat permainan kanak-kanak. Sebab bila kita cakap pasal headhunter tribe, so kebanyakan headhunter tribe mereka ada banyak musuh. Musuh-musuh akan selalu mau serang anak kecil, sama juga macam Lundaya tadi. So anak kecil yang mereka mau bunuh. Sebab kenapa mereka mau putuskan itu keturunan. So itulah sebab kenapa mereka mau bunuh itu anak kecil. So untuk memprotek itu anak kecil, mereka buat ini lansaran sebagai permainan anak-anak. So supaya anak-anak tidak main di luar, mereka main di dalam rumah sahaja. Oke? So lepas itu yang lansaran ini juga bukan untuk hanya tujuan kanak-kanak saja main, tapi untuk warrior main apabila mereka kembali daripada potong kepala. So selepas mereka balik daripada potong kepala, mereka bawa kepala-kepala tu, mereka selesai gantung kepala, selesai dengan ritual tu semua, kepala biasanya mereka akan gantung di dalam rumah. Di atas tu adalah tempat mereka gantung kepala. So kamu boleh nampak just exactly di atas lansaran ini sendiri. So, sudah selesai dengan semua upacara itu semua, mereka akan kumpul di sini, kumpul di kawasan lansaran ini, so mereka akan main ini. So, permainan ini untuk tujuan mereka rilis mereka punya stres di luar sana. Mereka rilis mereka punya tension bila mereka keluar pergi berperang, bila mereka keluar pergi cari kepala. Alright, so that's why kenapa mereka main ini. So, permainan ini dimain secara individual ataupun secara berkumpulan. So, nanti kita akan main secara berkumpulan lah, so kita akan bagi kamu try. Tapi sekarang nih, kita bagi tunjuk dulu dengan kamu. Kita silakan ini kita punya warrior untuk tunjuk kepada kamu, demo dulu, baru kamu boleh try ya. Oke, bagi tepukan kepada kita punya warrior. Mari. Mari kita bagi tepukan kepada kita punya warrior. If you need to record, okay? So untuk kamu yang mau ambil video, kamu boleh duduk di tempat kamu, ataupun kalau yang best angle dia sebelah sini. Sebab kenapa mereka semua akan face ke arah sana. Alright, so best angle sebelah sini lah. Okay guys, ready? So kamu boleh fokus kepada orang yang tengah, sebab orang yang tengah itu yang akan mengangkat. Oke? Alright, sudah ready? Okay, ready. So, Yes, begitulah cara mereka lompat. Oke, so sekarang ini kita mau bagi kamu semua try. So kita bagi peluang pertama kepada yang perempuan dahulu. Kita bagi peluang kepada ladies. Alright, so the ladies dulu. Alright, so pegang tangan. Lepas tu kamu start by bouncing the floor. Okay? Ada lagi? Tidak ada. So sekarang kita bagi peluang kepada lelaki pula. Start bounce itu flow, start bounce. Ya. Oke. Tidak perlu lompat dulu, bounce saja. Dia kita mau banding dengan kita mau bezakan dengan suku kaum Rungus punya rumah panjang, dia punya rumah panjang untuk orang Lut dia tinggi. Sebab kenapa? Untuk tujuan keselamatan lah, itu yang paling utama. That's why kenapa mereka buat mereka punya rumah panjang tinggi. Kebiasaan ketinggian rumah panjang kebiasaannya dia minimum 5 kaki ke atas. Dia minimum 5 kaki
tingkat Kalau atas biasa lah. macam tandas dekat luar kan tandas rumah. So kalau tandas dia tidak ada spesifik. Dia tidak ada tempat Sesuai. spesifik. Saya Dia di tak mana-mana. Okey. Di mana-mana. Bebas. So dia bebas. Oke. So dia tidak ada tempat spesifik untuk tandas. So untuk budaya tempat tinggal dalam rumah panjang ini sama juga macam rungus. Satu rumah panjang, satu kampung, satu bilik, satu keluarga. So lelaki tidur di luar, perempuan dan ibu bapak tidur di dalam. So setiap bilik dia ada dapur masing-masing juga. Dia sama juga dia punya struktur bilik lah. So begitulah. Cuma perbezaan dia ada lansaran lah tempat permainan. Itu saja beza. Okay, any question? Oke? Okay, let's go to performance hall. Hmm. Okay, bigger for Okay, and then everybody said okay, random. The farmers, Dusun and Rumus, the hunters and fishermen, Lundaya, the cowboys of the East and sea gypsies, Wajau, and the famously feared headhunters, the Buru. Ladies and gentlemen, we would like to present to you the Mari Mari dancers.
visit the Mari Mari Cultural Village as a cultural excursion of a lifetime. Experience, see, hear, taste and feel the uniqueness of what Sabah truly is. Ladies and gentlemen, the next performance of traditional dance is Limbai dance from the Bajau tribes. Limbai is a dance among the Bajau community in Kota Baru. It is performed to welcome the groom's arrival at his bride's house for the solemnization ceremony. Limbai dance is performed by 3 to 4 couples with the female dancers waving handkerchief as a symbol of welcome, and their movements are well known for its gracefulness. Ladies and gentlemen, please welcome the Limbai dance from Bajau tribe.
performance is the Anggalang and Magunatif dance performed by the Murut tribe. Murut is the third largest ethnic group in Sabah, and they are well known as the headhunters. They are concentrated in the interior district of Eno and the surrounding areas. The Anggalang is performed by a group of women to welcome the warriors from the battlefield. In the olden days, before the Murut warriors went to the battlefield, the Magunatif dance is performed to lift up their spirits and to diminish the fear in their hearts. The word akik in Murut language means clapping. This dance involves jumping steps and a display of skills from the dancers. In this dance, dancers need good timing and agility to put their feet between the clapping bamboo poles without being trapped. Magunatif, more well known as the bamboo dance, is one of the most popular traditional dances in Sabah. Nowadays, this dance is performed in cultural functions and celebration for entertainment and socializing purpose. Ladies and gentlemen, please welcome the Anggalang and Magunatif dance from the Murut tribe.
invite you to come and try the bamboo dance. Please come to the stage and you will be assisted by our dancers. Mari mari.
Ladies and gentlemen, that is the end of our cultural show for today. We hope you enjoyed the performance and gained new experiences from our cultural village and unforgettable encounters of our Sabahan homeland, as it was, as it is. On behalf of Mari Mari, we would like to say thank you for visiting us and we hope to see you again. Bonsiko, Konsapatan, Parikuanangan, terima kasih.
表妹了。这边也拍那个 building 嘛啊，video。 ，video。誒，佢要唔要影合照嘅？如果你影係太過對面口效果。David, no. Oh, shoot. No. Shoot.真的哦，真好啊！看看它热了。个咩？没有。用后面的牙齿啊。如果你不咬，你会会很慢的。啊。
轉頭哪裡？呢度揾頭。9.7計。讲一点什么？歡樂嘅時光過得特別快，又係時候講拜拜，翻屋企咯，翻屋企啦。唔知講咩？講多無謂，食多會滯。YouTuber 就係咁樣錄嗰個 video 嘅。睇下 detect 我 ，OK，detect 到你了沒有？detect 呢條友，講啲嘢啦。你講 record 係有 detect 到我個樣嘛？係咪？跟住我轉，你要跟住我轉。我唔知講咩，對住個鏡頭，我有少少怕醜。歡樂嘅時光過得特別快，我哋8日嘅呢個沙巴之旅就完結咗啦。唔知做乜就睇唔到神山，好多時候都睇唔到，可能係雨季嘅關係啦。邊個叫你揀11月嚟係咪？講唔聽。咁到住咗3個地方咧，就阿拉哇就最正，有機會咧再嚟住多1拜嘅。就呢個就係 Famous 阿摩士，你未開㗎？